Ay, Insyo, madya daw digdi. Kaki-aki mo pa nag-aadal ka ng magkwiting. Lo, grabe ka mang. Para ko nagkakawat ni Kwiting na. Kanto bagay ding bigbirik-birik ko. 13, 32, 13, 32, 13, 32. Ang isiki ay. Yung pala dyan. At ang isiki ay. Uno ka. At ang Kwiting naman. Ay, iyo pala diyan ang sinasabi mo. No problem. Aw, iyo ba kain nung diyan digdi sa iriga, sisigi ay baga. Unya, radyo, ronda. Anong unya? Ay, lo, ako na music, Sisi, tatay dong, May balita na, may music pa. Aw, iyo, abet daw. Biri ka na. Ta, AM agkuman palan music. Simply the best. Ala, kusog-kusog ka. Sige, pakusog ka. Amo talaga. Agko na music. 1332. 1332. Ay, nako. Pwerte man, ano? Minsong, pwerte. Sabi ko na sa'yo mo, lo. Ika kaya, witing ka, witing. Puro ka witing. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection, kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Bueno mga tugang, good morning. Yan ang kitang niyan sa programang Bicol Connection. Aldaw kitang gayonin Lunes. Salamat kay Kuya Manding Sarion. Talaga niya akong very lively ngunyan ang sa emong programa, idol. Magayon niya akong dangugon para yun ni Rocky Bayo bukas bagong seno. Talaga niya akong balik ang sigla. Nasa tuya pong mga pag-iriba. Dahil po sa makusog na signal ng ngunyan kan RPN DCKI. Salamat sa Engineering Department kan RPN. CNN asin iba pang mga surog-surog darakulang kumpanya para po lalong makataw kita nin marina serbisyo, marina signal, pati ang CNN TV Philippines na madadalan digdi sa Samoya sa parte kan Bicol region dahil kan RPN DCKI and CNN TV. Sa lalo technical, ang sa ko yung mga partner digdi. Iyo po ang sa mo yung ang sa ko yung idol pa digdi. Engineer Charlie Binaobra.
Sa information si Rodel Cesar, yaon man si Engineer Felix Lagriman. Ang sa mo yung online TOD. Siya man ano nga yan. Paagi kung paano nagpaparadakol ang mga Facebook Live viewers mi. Nagwa-watching sa mga social media portals kan RP and DCKI Iriga City. Pero po, kung igwa pong nag-aantabay sa to, 20 to 25 years old, lalaki man o babae, pwede po kamong mag-apply sa Moya immediately. Nangangay po kita ni news editor or content writers para po sa tuya pong lalong pagtaonin na maray na serbisyo sa publiko. Yan man po sa opisina si Ma'am Kayla Ligasyon, ansa mo yung magayong-gayon na finance manager and admin officer. Yan pa man po si Sir Manding Sarion. Sa transmitter site, Engineer Joanner de Villa. Ang sa to yung maskuladong PhD duman, si Tony Matic Saison. Ito pong pigaharming news content writer pa-share po ka mo digdi personal hanapon si Ma'am Kayla Ligasyon sinan sa indong lingkod para mag-start tulos po kamo sa trabaho with or without pleasing personality. Pero kung mapupwede, mass comm graduate or journalist graduate. Buhay naman nung report, resibiyong tahali sa mga karonda. Bicol Connection Report. Nasa linya ko niyan si Karondang Jun Batan. Maray naramrag ka ni mo. Karondang Jun, please come in. Okay, tabi, salamat tabi, Karondang Joey. Matay na aga sa ganda sila nagandamay. Digdit sa tuyang estasyon. Okay. Okay. Sa kanya sabi karon lang Joey, ay na nakuha ang impormasyon na mantang ayaw na ko din sa baluan ka ng Marinsur. Iguan nagpaabot din reklamo. Halit kan Iriga, mapalapit in sa DWD medical assistance diyan sa may barangay San Nicolas, siyudad ni Iriga, mantang pabago-bago daan sistema para sabot ng mga mahagad ni medical assistance diyan sa nasambit ng ahensya. At may nagreklamo nga ni tabi karon lang Joey taga diyan sa barangay San Francisco, siyudad din Iriga na kasubang di pasindaya dyan nagtuhog na tananing mainot na matawanin ayuda ay ning medical assistance para paabo-abo ining sa mga senior citizen na dahil naman nagkakabisto alagad sabi kan yan dyan sa may DSWD sinunod na makapila ilan na katawan ng priority. Alagad sabi Karondang Joey, si mga nagtuwag na dyan kasubang gipa, garo nawara ng kaysay. Ay, pangyayari. Kaya yan bagaan na pinag-reklamo na mayuning formal na sistema dyan sa DSWD, dyan sa may barangay San Nicolas, siyudad ng Iriga. Mantang initabi Karondang Joey,
inisi yaon duman sa may barangay Kalawang, Syudad din Naga. Ay, arayo, pati. Ano daw kung mapasyaran mo ang mga staff na ini dyan sa DSW Extension Office sa Barangay San Nicolas? Tangarig maagadan tanin na reaksyon, ano? Ito sabi ako rin lang yung baga ko yan sa yung panahon, kan DSWD, ang pagkaram ko, iyan siya ang duman sa may barangay Kalawag, Syudad din Naga na pinagkakalina, digdi sa Ringkunada. And then, main rascal to, kadapol pa mang ginaritabi ako rin lang Joey, reklamo, mapadapit sa kooperatiba kan kasabay sa tres, subok, ang nagre-reading, da itataho, takon minsan, nakakagara, ang reading, minsan nadadarahan ang mga member consumer, and then, yung ano yan, dapat assure ko man kan para reading kan kooperatiba kan kasabay sa tres, hirap man kan mga member consumer kung nadadarahan sa pagitan na konsumo ining kilowatt price na nakamahal sa liga na itong lugar. Mantang sa partido, barato ang kilowatt price ang nasabit ng kooperatiba. Oho, dapat talaga ang mga meter reader kang kasulay ko 3 kaigwanin na mga seminar, training, saka dapat itong mga malinaw pa ang paggiling. Mga katrabit, mantang ang mga kontador rinda sa itaas, si nagre-reading, sabihin talagang nasubrahan ni Mr. Margarin, daw. Ayaw man ang gano'n, ha? Pero irakban po kung may mga incident na arog talaga kayan, minsan nasubraman na maray so pagka-reading. Kaya ang reklamo kan mga dapat so accurate lang. Iyo, tama katrabi, dapat si tama sana. Oo, Dahil so eksaktuhan lang. Dahil man nalamangan. Kung kaya ang konsumo mong sa sarong bulan, yan ang dapat mag-appear sa imong statement to bill. Iyo, tama katrabi, akaran ng Joey. Kaya ini baga, sa pangkudan, kan ng mga member consumer na i-accurate ang reading. Yeah. Natanganin na dahil man maagrabyado ang mga member consumer ka na kooperatiba. Tama. At yan ko tabi karon nga Joey, sa yung mga heras na impormasyon direktamente di sa ulang location. Ako ba si June Balungkatan, nagsiservi. Karon daw. Salamat na maray, karondang June Batan. Bicol Connection Report. Sa dagdag na yan na informasyon, nagdara sa oras na 15 minutos antes magalas 10 nin pagkaaga. O ipaguna kan mga taga Bicol Region, especially mga taga Camarines Sur and Rinconada, taigwan na digdi yung buksan na parang extension office ang DSWD sa Bicol. Sa paagi ni Secretary Erwin Tulfo kan Department of Social Welfare and Development, asin ni Undersecretary former Congresswoman Representative Niña Tadora na taga-Iriga, masisirbihanin na maray na serbisyo ang publiko na minadulok. Minapila na minasakripisyo na hali pa iba sa Naga City, rarayo pang lugar para magdulok ng medical and financial assistance sa mga pasyente ninda. Pero imbes da aso mga nagturog, iyon mataan priority na maserbian tulos dahil garo na nahuri or na-atsupera pa. Kundi may mga requirements po kayo. Kaya sabi ko kay paring John, interviewin po ang mga personahes dyan or in charge kan opisina, tangarig maaraman kung ano man ang katotohanan. At yan babalikan tan iba pang urulay-ulay. Ilaog tang una ang report. Magali man ki karundang Rocky Bayubo. Bicol Connection Report. Ay, congratulations Rocky. Magayon so sign on mo from 4 o'clock to 5 o'clock in the morning. Very lively, buhay na buhay, saka
namumukaw ka talaga sa mga issue mo kasubago. So good morning kami. Salamat karandang Jo sa mga para katabay sa mga dagdag niya to na informasyon sa natin lokal. Kapugangon yan ang kampanya kan Department of Health at ang aning so itong mga daipan na bakunado magpabakuna na. And gamitin mang ginalay ang pinapasunod na health protocol. Sabi kan nakaulay niya tong taga DOH na si Madam Miriam Dakara na nakulpa man ginalay may mga sintomas sa COVID. Then sabi ni Mama Miriam kan makaulay tatabi karandang Jo kung sa tuyang mga kababayan na nagkumpleto na sa pagpabakuna na pero beses na nagpa-booster shock, yan na kinukonsider na tabi karandang Jo na talagang mayo na sinda na dahil na sinda tamaan kan COVID-19 pero pasiguro man ginalay. Pero ang booster shot ang kinakaipuan sa lambang Pilipino. Kung kaya mo na tabi karandang Jo na magpadua o tulo booster shot, talagang unprendan, talagang dahil ka na atatamaan kan COVID-19. Bot mong sabihin, pag nasaruan ka, medyo maloya pa. Pag naduan ka, booster, medyo dahil pang kayo nakakasiguro. Pero pag natulungan kang booster, medyo sigurado nang ligtas ka. Pero sigurado na dahil ka na magamit ng face mask. Pero nahiling tatalbi karandang Jo, kada ko kita mga kababayan na dahil na nga nagsusunod sa health protocol, May mga... nagagamit sinda ng face mask, sakod na ang social distancing na lingawada. baga ta, face to face naman nga ni ang klase. Face to face, pero dahil kita na makasiguro. Sabi ni Mama Dakara, dahil ka mong pwedeng makasiguro, dahil man nga nahihiling ang virus. baga ta. Mangyaray. Although si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nagpaluwas ng Executive Order number 3, optional lang paggamit ng face mask sa mga pampublikong lugar. Pero bako gabos pwede nang magtanggal ng face mask. Masulot manggaray siyempre itong mga tao sa mga may harlangkaw na kaso ng COVID, as in itong mga delikado pa sa may mga severe pa or may mga symptoms of COVID pa manggaray ng mga lugar. Sabi nga ni Mama Dakara kan sabi niya ito ngayon din kasi siguro dahil naman nga na nahihilingan na virus ngayon ini. Tapos kita magiraray na mag-ingat. Nag-iingat. Pero ano ang face mask talaga, Rocky, nakakasangga daw ni kang virus. Igwat ang nakakasangga. Baka igwang nakakasangga lang, igwa man na lusot-lusot manggiraray, lalo na kung ang face mask mo aluwago na or nahuros na, yaon sa may kuko. Rak, yaon ka pa. Ayan, naputol pala sa line ni karundang Rocky Bayobo mga tugang. Naputol na naman. Ano daw nangyayari? Garo nagwawar-awar ang signal kan sa tuyang karundang Rocky Bayobo. Ayan, aber daw. Try tagiraray na ako ng lugod. An sa iyang line. Rak, ano yan, Rak, na napuputol ka? Mobiling ka ba? Or nalubat ka na? Napaano daw? Ako maapod sa emo. Ikaw makapod sa ko. Nagsasabatan ang sa tuyang linya, aber daw, talat-alatan ta mga tugang, si karundang Rocky Bayobo. Aber daw, nasingita na si karundang Rocky, ha? Ang re-receive ng report, hali, ki karundang Ruth Pornillos. Bicol Connection Report. Nasa linya mo niyan si karundang Ruth Pornillos, Marina Ramrag Kanimorot. Good morning, please come in. Yes, sabi, SM Joey, good morning. Sa sa tuyang mga parang tabay sa imong programa, good morning.
Sa yung report sabi karon dang Joey, halika ako kasubago sa MSWD office and the negative kong nakauloy si Ma'am Dayan and pinasadahan ko man itong 4-piece nakakaid lang kan sa indang opisina. And may mga inaraman kita tabi na katatapos pa lang kan sa indang kuyan pinagsagibong payout duman sa 4-piece beneficiary. Diki sa laog kan kanawaanin ba o kamarinisor. Sabi nga ni Kansarong Municipal Link na nakaulay sa day kung muna pagbanggit ng tabi sa SMGO ita. Bawal man pa lang sa inda sa igwas indang focal person sa region. Kung halimbawa gusto mong mag-interview sa inda, sabi niya, masurat muna and then ipapasa duman sa region tapos ipapasa maninda digdi sa baaw tanganing magkagasinda nin authorized na magpa-interview sa mga lokal na media. Ayan na naman ng tigyan na. Ang issue ng tigyan sa baaw. Patatara mo ng tignin doon. Tagaibang... Kasi, karang Joey, pinagtawan lang ako ng mga informasyon alagad. Dahil mo na lang pagbangkit ko lang sa kuyang pangaran. Ninulita, gagawin kita sa bawal pala sa patagosin ng focal person na pagtaram kan for fifth region karang ng Joey. Ayo. Napuputol ang linya ni Rod. Rod, napuputol ba ang line mo ni? Anin ta, arog kayan, signal mo niyang kan smart. Ako daw giraray makol sa emo. Garo may problema ang napuputol talaga oh. Ano daw yan garo napuputol Ako daw nakulubat. Oh. Baka sa lugar ninda, may maloya gud ang signal Yan mga tugang, si Karundang Rota Pornilios, bago naputol man sulay ni Karundang Rocky, pambira Kunya naputol man ang line ni Karundang Rota Pornilios, sige sa nang loya kan serbisyo kaning kaning smart. Aber daw, nagbabalik si Karundang Rota Pornilios. Rota, please come back. Yung sabi, karang Joey, pasensya na lang kung naputol kayo sa tuyang linya ng telepono, ang katuyang ginagamit. So sa katuyang report bala ka Subago, sabi nga ni Kansarong Municipal Link na Banawaanin Tao, nakakatapos pa lang kan mga pay-up ninda, bali dalawa bulan, sa indang pinag-pay up na yan, kan mga service recipient, and sa iyang nagyam rin na tabi karang Joey masunod na pay-up ninda and as of now nasa 3,000 na mga recipiente kan forces digdi sa bilog na Banawaanin Taaw sa indang mga recipiente ngunyan and sabi nga niya bali mahahali sa indang lista na sabi nga ni Kayan na pwede naman yan makapaghinguha igwananin nakapas panganing kayo na mag-aso sa pagiging beneficiaryo kan forces now sa 2,500 body ang mahali sa lista kan forces digdi sa Banawaan kan Bao Camarinesor. Grabe pala nila matatanggal na beneficiary o recipient kang purpose sa Bao Yes, sabi ta, ang lista kan mga recipient digdi 3,000 gabos and lista kaya, pero naribong ako. Ang mahali nga ya, dati nga 600, ang mahali, kuya nasabi karandang Joey, pero nalinig na, kukuyan sila, maabot sa 300 man lang palan. So may matatada pang 2,700. Piraman nang nare-receive kada resipiente. Ang yung karandang Joey, may mga na
yung pagmultanan na 2 bulan, sarong bulan lang, release na naman. Yan, yung tabi ang pinagsabi ni ma'am, so yung 2 bulan, siguro, Hindi kaning mga membro kan 4P sa laog ng sarong taon. medyo dako tabi, ang mariresiding ayuda kan mga service recipiente kung sa tuyang susamadan. Sehingga, sehingga, doon sa mga estudyante na talagang digdi sa loob ka na banuhanin pa. Ng pondo sa DSWD para ipanahon naman sa mga membro kan 4Ps na may mga estudyanteng dapat na makapag-eskwela. Tama yan, tangari gabos ng mga Pilipino, mga edukado. Sabi nga ni ma'am, May barangay certificate that you are belongs from the indigent family. Tapos anarong mo, gaba-gaba ba or konkreto? Dahil ka pwede. Kung gaba-gabaan bahay, pwede kang maging member. aram mo kaya karon dang Joey, sabi nga ni ma'am, na municipal link ka na banuhanin ba? Pareho nagsisildo, pareho may trabaho, baka disqualified. Pero kung ang magagom, mayong trabaho, mayong income, or ansaro lang ang may income, baka pwede, ma-qualify. Yes, sabi, oo. And sa rupaan, listahan na inaapod, bali doon pa lang iyan na klase, ang listahan. Hindi ka pa maging membro kan listahanan na program. Bako tawag di karon dang Joey, halimbawa, bako kang 4-piece recipient, ngunyan, na-validate ka, nasaro ka sa listahanan na member na. Ngunyan, pwede ka na makalaog sa 4-piece, sa ikamaya, na-validate na poor of the poorest ka na pamilya. So, ang sarap man na sinasabing listahanan, unconditional cash transfer na sa sarang taon, ma-receive ka lang ng 3,500 kung dahil ko napapasala, pero taon-taon lang yung tabi ka rin daw, Joey. Para sa ano yan ang mga edad? Yung TTS, maya man requirement ayaw ng edad. matabi, oo. Basta TS ka, pwede ka. So, yung tabi ka rin daw, Joey, ang satuyang dugang informasyon mo niyan na pagkaada sa imong programa, Rod Cornelius, Radyo Ronda, Iriga. Salamat na maray kay Karondang Ruth Pornilio sa dagdag na mga informasyon from DSWD or Social Welfare Office parting yang kan na Baaw, Camarines Sur. Salamat na nag-payout naman pala para sa
mga membros ka na 4 piece. Pero may matatanggal dang mga 300 ta. Bicol Connection Report. Kadaklan nga dyan, may mga nakatapos naman sa koleyong mga kapamilya. Itatao naman, ipapasa naman duman sa mga kwalipikado na nangangaipo man. Takon may mga estudyante man na pinapa-eskwela. Dako lang tabang po ang DSWD. Kaya ang opisina kan DSWD, digdi po sa San Nicolas sa siyudad kan Iriga, please, pakiayos lang po ta. Ano ba, nag-aarangal na. May nagtutururog na pala dyan para lang makapag-inot sa pagpila. So mga nagtururog na dyan, so nagpila, dahil pa nataning priority. So dapat maayos yan, kang gwardya, kan mga personalized na yan po dyan naka-assign. Ang DSWD ba kakadakol tabang talaga? 4-piece, listahan, mga ayuda sa mga nabibiktima ng kalamidad, educational assistance sa mga estudyante, gwapang assistance to individual in crisis situation, no, kadakol-dakol na tabang ang gobyerno sa mga tiyos ng mga kababayan. Diyan man po sa Kasureco 3, itong report man ni Karundang June Batan na dapat dahil naman mangyayari itong mga nangyayaring insidenteng minsan napapasala po ang meter reader na bubombahan man ang pagka-reading kan bayaran sa kuryente. Kaya siyempre may stress ka, very stressful baga ang mga bill. Saka nakakapahay sa blood pressure kan tao. Lalo na kung nakukubanan ka, garo ka, takyon sa puso. Oy, ang mga Kasureco ngunyan, iyo ang pinakang mainit na mga tema sa mga estasyones ng radyo. May saro nga ning konsyala po, dyan sa parte ka na buwa, si Konsyal Manhol Luzon, na garo nagki-question sa management kang Kasureco 3 na pinamamayan po ni Engineer Wilfredo Buxit, ni GM. Ano na ngayang nangyayari Kasureco 3? Yan ang kaputan niya. Tanong ita, dati-dati ngaya ang binabayaran ni Luzon 11,000 kada bulan. Ngunyan ngaya ay kansaro ngayong bulan 15,000. Ungunya na naman ngaya na bill 32,000 na. Ano nang nangyayari kanita? Grabe na baga ngayaan pagkalangkaw-langkaw kan bayaran sa kuryente. Or sa totoo lang para sa sakuya. Arin man ang Kasureco 3, mga ano baga ni Padi, bako maning mga profit-oriented. Aram ko kan mga Kasureco, mga service-oriented Kaya sinda gayon, nagiging sa naman, nasunod-sunuran, sa ipinagbubuot kan Department of Energy, sa kakaini pong pagpaglalangkaw kan sa mga supplier sa kuryente, Dangan, siguro, nagiging agent, collecting officer or agent pa. Minsan baga, sinda, mamamasdanin daw kung sinisingil sa mga member consumers na value-added tax. O, nagiging agent pa akan Bureau of Internal Revenue. Kaya nangangalasan mga member consumer. Termina sa nangyakitang lilintikan niya sa value-added tax. Sa kaigwapa ngayon kitang mga inaapod na mga systems loss. Halabaw patingin marayan na bid. Aber daw nagbabalik si Karundang Rocky Bayubo. Bicol Connection Report. Rocky, come in. Ay, naputol naman si Rocky. Ano rin ito napuputol? Paling siya, binawasan ko muna so aircon ta sobra ng lamig.
Taga-Arabo na ko, talagang maliputo na maran sa tuyang ano. Ang sa tuya, digdi yung aircon dision unit. Sa lawag ka na announcer's booth. Rocky, anong nangyayari kan cellphone mo no? Sige, baga ang putol-putol. Ako daw matry sa emong mag-upload. Baka, makalaog na. Paduwa ng putol ni, o patulo ng putol-putol. Daw. Kung mag-ring ang telepono or cellphone ni karundang Rocky Bayubo. Okay, good morning, come in. Yes, meron niya ako pa yung kooperasyon ng Kampana Communication mo dyan. Iyo baga, sige ang putol-putol. Oh. Maghanap ka daw ng mareray na posisyon. Kung ba kung patindog, patagilid, or paduko, or anong maray na posisyon? Paigda. Para maging malinaw. Dahil ka maglaob. Tagaro maloya ang signal mo pag nakalaob. Putol-putol pa Baka mo biling kamang kaya yan putol-putol talaga. Interview akan comment. Sabi nga naman tapos kung sa barangay SK kumilig, labo-labo ang trabaho kapag intindagan ng mga balota tabi karon na nga siya. Oo. Nakita mo rin na Dahil pwedeng imbitaran mo ang makakaulit ng Comelec officer na maglakaw-lakaw pa mong palawa sa opisina niya tangarig ng tigmas malinaw na madangugan sa imong mga pahayag. may trabaho kaya sa siya karon na nga Pwede mang gayod ng tig 1 minute, dahil man kita ng tig 1 hour. Sabihin mo, dahil man kita ma 1 hour, ma 1 minute lang ng tig kita. At hindi nga na luwas lang kaya masakit ang pagpabot kita nila informasyon sa karon ng radyo. Sabi niya, kanina ya labo-labo ang sabuyan ng trabaho pag-imprenta ka na managagamiton sa barangay NSK election. Sabi niya, kuya na naman, naman Agos, may October na, basta kami nagtatrabaho ng mga taga-kumili. Kanina, dahil ang tigahalat nila lang, subindisyon ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos. Kung magsabi si President Bongbong Marcos na Dagos, so itong mga nagsasabing dahil Dagos, hindi dahil madadagos. At kami madadagos. And basta tituman sa ni Presidente Bongbong Marcos. Kaya lang sabi-sabi karon ng adyo na makaulay ta. Pero hindi ito naman ginaray pakiunayan ko na madarata din sa luwas. Malay interview niya daw kung anong pa mga informasyon na pwedeng makuha ka dito sa Commission on Election. Yan sabi karon na daw sa report. Ini matira. Salamat, karundang Rocky Bayubo sa impormasyon na yan. Halit dyan sa opisina kan Comelec. Bicol Connection Report. Sa mga nakatunin mo niyan sa mga transistor radio nindo, good morning. Saan man kamong lugar, maray na ramrag ka ninyong amin. Maray na aga, good morning. Sa mga nakatune in sa Facebook Live, kan RPN, DCKI, na dadalang kita, nadadangog sa mobile apps, kan RPN, DCKI, or RPN Radio, ang gabos ng mga provincial station, i-click lang nindo yan. Nadadangog sa cellphone. Nadadangog pa kita sa transistor radio. Nadadalang pa kita, nabubyo sa mga cellphone, sa RPN DCKI Iriga City. I-type lang, i-click. Madadala na ang gabos ng mga programa kan RPN DCKI Iriga City. Please, mag-likes man po ka mo, o mag-hearts, or mag-comments, basta good comments and remarks. And mga greetings nindo.
Si mga gusto man itong bation na mga kababayan sa ibang bansa. O pwede man po taan sa mo yung Facebook Live, sa YouTube, sa ano pa, sa ano pang nadadalang kitang live? YouTube, Googles, ha? Tapos Facebook. O yan, pwede nindong madalan yan. Ay, good morning pala kay Irmanang Monica Periki, my angel sister, also watching. Sabi niya, good morning da. Oh, dahil niya ko nahihiling pa di. Imposible man na maray. Naka-live kita. Dahil niya da ako nahihiling sa... Baka ang camera ko, idol. Pero nahihiling eh. Sabi ni paring chairman, nahiling-hiling. Bagada ako, baka nagluluyan ang sa imong paghiling ta. Ano kaya dyan, sa Cyprus mo niyan? An oras, garo, mag-umagawon pa lang. Dahil niya da ako nahihiling, oh, sa ano, yung mananggad, oh, tanaw daw. Oh, good morning kay Ma'am Jimena Prestado Bungay Salva, also watching with BB Blue. Sabi baga. Oy, salamat po sa Indo. Sa Indo pong mga watching. Bueno, mahanap buhay lang kami ni Paring Cha. And after some reminders, mabalik po kami. An oras na yan atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Para sa bado na ka-bloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fatcon, bangong kumaga-bloom. Charm Fatcon, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fatcon, bangong kumaga-bloom. Charm Fatcon, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Ang Pride Antibac, igwaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng antivirus, I-shield mo. Shield Bat Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield Bat Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-smart dishwashing paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart. Yan ang smart dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 dishwashing paste. Ang galing, galing.
dishwashing. Smart dishwashing paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para sa bado na ka-bloom sa hamon, pruba na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bangong kumaga-bloom. Charm Fat Con, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fat Con, bangong kumaga-bloom. Charm Fat Con, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakatang bakterya. Ang Pride Antibac, iguaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakatang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-smart dishwashing paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart. Yan ang smart dishwashing. May double tanggaling formula, tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 dishwashing paste. Ang galing, galing, galing. Smart. Yan ang smart dishwashing. Smart dishwashing paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protect
Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Bueno mga togang, balik kita sa satoy apong programa. Nagdara sa oras na 10:24 in the morning. Salamat ki paring Cha sa kadakol tang mga hanap buhay. Tatry kong makontak ang mga voluntary reporter ta sa Naga City. Maraman taman ang mga pangyayari dyan. Diyan dapat isa kasuray ko dos. Igwa dyan grupo nin kasuray ko to Price Watch. Na garo nagpaplano ng tararam sa radyo. Magin ang presidente. Ang grupong ini. For medyo kan sige mandaan taas kan bayaran. Na pinagsisingil kan sinambit ng kooperatiba ng elektrisidad. Digdi sa Iriga City, kahit ito baga, plano man ni Vice Mayor Richel Di Maywan. Na magsagibo man ka na siring na bagay, na magbilog ni na grupo, na mabantay ka na pag kan serbisyo asin paniningil sa kada bulan. Kung nagtataas, ano ang rason? Ininganing pagtaas na naman po kan power rate kan Kasureco 3, may mga nag-react na naman ng mga local officials. Ano daw po kung ang mga sanggunian bayan and sanggunian panlungsod kan Iriga sa Rinconada, magkasararo ka mo na magpasar ka mo nin resolusyon or kung ano pang pwedeng ipasar nindo sa konseyo, para maimbestigaran nindo, para makontento ang mga member consumers, maging kamong mga local official sa Rinconada. Makuanin do ang mga rason man po kan management kang Kasureco 3 kung ano ta nagtataas ang ang power rate or ang bill. Pero po para sa kuya, kung talagang abo nindo magtaraas an sa indong power bill, mas maray pang na kamo sa solar energy. Ano pa di? Tadyan sigurado ka mong mayong pagpaparabayadan. Ibabaralad lang nindo ang mga panel, anong apod yan? Solar panel para po mag-charge ng energy. O may supply ng kuryente sa indong mga harong. Magin ang mga street lights nindo, ano na nindo ito ng mga solar lights. Tangarig direkta na sa saldang. Saldang lang may supply na kamo ng kuryente. Or magtipid. Tabakan iba dyan sige man arangal na nagpaparalang ka ngayon bayaran sa Kasureco. Por medyo man tabaka kadakol ka mong air condition unit. Kada kwarto nagagamit ng aircon. Alangan man na dainin do bayaran ang sa indo pong nakonsumo. Kaya naglalangkaw po kayo dan sa indong pigbabayaran man. Di ba? Ang Kasureco 3, digdi sa nasa Rinconada, pag tinaasan man dasinda kan supplier ninda, kang kada kilowatt hour, ipapasa man simpre sa mga member consumers, taday man sinda, saan man sinda makuha ng pang-abonar. Although sabi ko na nga ni Kasubago, ang management kang Kasureco 3, dahil ko sinusurog, api ko, balansi ko lang ang mga issue. Ang mga Kasureco, mga iniyo, profit-oriented ini, bako maning mga service-oriented ang mga ini, bako maning mga profit-oriented, bako man puro dilinsya or income para mag-operate ang sa indang mga electric cooperative.
kundi sinda nagsusunod sa naman. O arog kan instruction guide kan Bureau of Internal Revenue na maging agent sinda, collector agent. Kaya baga sa mga statement of bilta, ano nga tayo gwapa digdi yung mga barobat na iniyo. Natural ta, pig-orderan sindamang kan sa tuya pong gobyerno na maging kolektor. O kaya kita gabos mga tugang. Mga kita, taxpayer kita talaga. Dahil ang mga sweldo kan mga yaon sa gobyerno, hali yan sa buwis kan mga tao, pati ni mga build program na ini, kan sa tuya pong mga presenting administrasyon, maging itong previous administration. Diyan man sinda nagkukuapo para sa mga ginagamit ninda sa mga infrastructure project kasi iba pang mga tabang sa mga tao. Oh. Kaya lang po, dahil nasa-satisfied ang mga tao, ang mga member consumers, sa mga nangyayaring inipong pagtaas sa singil sa kuryente, digdi po sa partikan Rinconada. Ang totoo, ang Bicol Region, may pinakahalangkaw na per kilowatt hour na pigbabayaran ang Aleco. Masalangkaw sa tuya. Kung kita digdi 17.40 something pesos sa sobra sa 17 pesos ang kada kilowatt hour ta, sa Aleco nga ni mas halangkaw kaya mas inot na nagkukumahog. Haros magbaralingaw ang mga member consumers dumanta, haros nagkakaharay blood. Ngunyan na nagkakaharay blood na naman ang mga ibang member consumers kan Kasureco 3 and 2. Oh. Tan rason nagpaparataas sa singil pero minsan maluya ang serbisyo ta may pabor brownout. May mga schedule of power interruption, may mga unscheduled power interruption. Saka ano nga yata, dai pa nahali ang mga systems loss. Baka naman niya yung parabuning kuryente. Or baad nga ya, kung ano-ano na sa nang kapalpakan kan mga metro. O dapat nga magkaigwa kita ng mga bagong metro. Kung di ko naman kanin mga bago-bagang metro ang Kasureco, kaya kung ang metro nindo baka depektoso ng maray, defective na, paribayan na daw tabi nindo ng bagong metro kang Kasureco 3. Mag-request ka mo dyan sa management. Kung doubt na kamo, na sa indong pigbabarayaran sa kuryente, alangkaw na, pwede man nindong ipakalibrate. Magsabi baga so nag-calibrate na taga Kasureco, udaman nga yung problema. Adi nga yung nindo sir or ma'am, kontador. Uli kayo, naribayan, tama man, unless na sulo, nakitkilatan, unless na talagang pataas ng pataas, na dayamang kamong refrigerator, dayamang kamong ng aircon, dayamang kamong gas range na nagagamit kuryente, dayamang kamong nagpaplantsa, dayamang kamong nagagamit washing machine, pero nagre-ribbon sa indong bidabayaran, ay makaduda talaga yan. So, pwede nindong ireklamo yan direktamente sa opisina po kan Kasureco 3, para maribayan ang sa indong kuryente, ay ang sa indong metro. Dangan, sa issue man na ini, kan pagtaas sa taripa, or sa power rate. O pwede man kamo magharapot sa mga member, sa mga miyembro kan hunta direktiba, taigwaman kita digding mga board of directors sa kanya-kanyang munisipyo. Sa munisipyo Gayud Camboy, may nagrepresentar man sa Iriga, sa Balatan, sa Bato, sa Bula, sa Nabua. Pwede po kamo mag-inquire, makiulay sa mga board of director nindo. Ang mga board of directors, tabang man sa kooperatiba o tabang sa mga member, consumers, para magpaliwanag. Takadakol po nga na high blood. Sabi ko na nga ni, si Kagawad man nuluson nga ni nga niya ko, pig-post pa sa social media na pigki-question ang padagos na paglangkaw kan sa enda pong binabayaran sa konsumo ng kuryente kada bulan. Poon gayud kan July billing gayud, mas bara-bara to. Mga 11,000. Pag August billing, nag-15,000. Pag September ngo niyan, nag-32,000 na. Talagang siya man day po kani mga high blood.
na pagkalaba-laba pati kan mga ano po baga sa bill kang kuryente. Pagkaro lang kaw kan pagkalaba-laba kan lista kan mga pigbabayaran. Kung sasaro-saroon mo niyo, grabe talaga. Puro yan bayaran. Mga nakalag po dyan, naka-indicate sa statement of bill, ano po? Iyo po baga. Yaon man dyan ang account name, account number, igo dyan mga pigsisiringil sa tuya, pigcha-charge. Arog kan general, generation system, charge. Mahiling nindo yan. Kung pirang porsyento, pirang piso. May mga kung ano-anong mga abbreviation, mga DAA, may transmission system. Apira kan generation system, agko pakita transmission system, kung pirang porsyento pa yan, hanggang sa magtotal po ning gatos asin ribo. Gwa dyan pigbabayaran na pigcha-charge sa to yung line loss charge. Pati yan mga line loss charge na yan, ribo-ribo man yan. Gatos man po ang na-charge sa tuya. Kung small na member, sadit na membro, sadit man ang i-charge sa endo. Kung dakula ka mong membro, ay mas dakula man ang i-charge sa endo. Gwa pa dyan yung mga distribution system. Kung pirang sentimos pa yan. May supply system charge pa. Kung pirang gatos o ribo man yan or sentimos. Kaya nga sabi ko, depende sa classification, status kan sarong membro. May metering system charge pa yan. Kung piraan na sa endong kukulikta sa endo. May senior citizen sa subsidy man sindang itinatao. Kung senior citizens na ang membro, na nagkonsumo garo below 100 kilowatts hour, baka may discount man ka mo. Pag suminubra ka mo sa 100 kilometer per hour, baka mayo na. Depende sa kondisyon o kulutilya or policy. May mga stranded, pa dyan? Charge. Ining NPC or PIS, anong apod ka yan? Ining may sa renewable, may missionary electrification pa. Ano daw ni pa ding missionaring ini? Ano daw bot sabi yung kaniya? Tayo pa kitang missionary electrification na picture charge. Tapos igwa pa kitang lifeline rate subsidy. Igwa pang generation BAT. May transmission BAT. May system loss BAT. Puro baga ni BAT. Ay pangyayari. Igwa pang system loss BAT. Igwa pang distributions BAT. Puro ni nag-aralaog sa gobyerno pa ni. Sa BIR. O ano ta nagpapara-charge ng value added tax ini? Siya nagbabayad ka ng napokor. Kita, may bayad pa pala ni value added tax ini, Ay, grabe. Kung ito, total mo mananggad ng mga bat-bat na ini, amakon mong may generations bat, o kung pirang porsyento or pirang sentimos yan. Igwa pang transmissions bat, o may systems loss bat, igwa pang sa systems loss bat, ribo kung dakula kang member consumer, di ribuan sa emong babayaran pa ka ining. Systems loss bat na ining, nadadamay pa kitang daemang kita ng hahabo ng kuryente. Dapat si parabo ng kuryente, iyo lang ang batiron. Ay, batiron na. Bat-baton. May gwapang, may bat charge pa ng gad ng, RET, UST, bat pa ini? Charge, grabe, papalimang bat-bat. Ay, na tayo, Diyos ko. Tapos, si current bill nindo, kay kwintaho na. Kamo ngaya, ang konsumo nindo naglaog sa 30 mil. Pag lengay ka mo nakabayad sa due date,
masobra pa ngaya. Mapapatawan pa, mapapatungan pa ng penalidad. Oh. Kung magbayad ka mo after due date. May mga interest charges is compounded monthly pa nga ni na inaapod. Kaya kung di ka nakabayad ko niya na bulan, di ka pa nakabayad otro bulan. O otro bulan di pa. Sige, san ang dagdag palampadi kan sa imong utang o babayaran sa electric cooperative. So ano ang problema? Ang problema tayo pinapasa sa mga member consumers ang paglangkaw ang fuel cost sa mga supplier sa satuya. Kaya dapat gayud gibuhon sa sakuya sa naman na opinyon. Kung dakol man sa mga supplier kita ng kuryente sa Metro Manila, ano daw po ang management kan gabos na mga kasureko, management sa enterong probinsya ng Camarines Sur, tangarag de magpara haradit, magpara kaurag, magpara high blood, magparahapot ining sa to yung mga member consumers na date nataas kitang bigla kan sa to yung power rate. Di magkanbas po kita kung si isay na supplier ang may mas baratong presyo kada kilowatt, dumang kita magkabit, dumang kita magpasupply. Tama daw ako pa ding tiyaw, mali. Ano man ta, aram na nindo ang ismik mahal? Ano ta dyan pa ka mo magpakabit, magparapasupply? Kung ining San Miguel Energy Corporation man na ining may halangkaw na pigpaparasisingil sa mga supplier, sinusuplayan nindang mga kooperatiba. Kung igwama sa mas barato sa SMIC, di maglipat kita sa iba. Parehas man kaning kagustuhan na kan ibang mga member consumers na napupungot na sa nagpaparalangkaw na singil kang kuryente sa inda, na gusto na ninda lugod lumaog, ining repribadong kumpanya or korporasyon na arog kan Bicol Light and Power Corporation na sumakop na lugod niya sa enterong probinsya. Bako lang yan rinconada, Congressman Elren Laogon. Kaya niya yung Bicol Light na ini. Out pa man lugod, ang katuyuhan is healthy competition. Arog ti paring siya, arog sako. Kung namamahalan ako sa kooperatiba, sa Kasureko, kada bulan na sinisingil sa ko, may opsyon ako maglipat sa Bicol Lights and Power Corporation. Ano, hain na kaya ng Bicol Light man ni Congressman Elre? Ralangkag na, ibalig di yung may, lalo na ang mga negosyante, yung kikitaon sa panahon na naglalangkaw ang bayaran sa kuryente, magin ang mga empleyado kan pribado as in gobyerno, kung ang sa endang monthly income, kulang pa sa pambayad sa bayaran ta sa mga bayaran ta sa kuryente. Kaya akol baga kitang binabayaran ang mga padre-madre de pamilya, nagbabayad sa electric bill, telephone bill, supanload kan mga estudyante, pamasahe, pagkakan pamilya, maintenance na mga bulong. Kung ang sweldo mo ngunyan, 8,000, tabako ka pa man alangkaw ang sweldo, 10,000 o 5,000, tapos ang bill mo nasa 6,000, Diyos ko, mga nga, magkakagurutom ang pamilya nindo. Kaya iba po, kung gusto nindo, magamit na kamo kanina po na solar energy. Kung kuryente sa naman ang kaipuan nindo, solar na. Kaya lang may mga solar na medyo barato, may 1,000, may 6,000, 7,000, depende po sa gusto nindo. Sa voltage po, kaya voltage ba yan or watts kan ilaw na sa indong gagamiton. Or, magbakal na po kamo ng generator na sadit, kung nan kaipuan man lang nito kaya mang guide supply ng electric fan or ilaw, saka television, baka kaya kan generator na babakalin daw. Depende po sa horsepower kan generator. Kisa man sige kitang aragrangay, siging papugi kan ibang mga yaon sa sanggunian panlunsod pangbayan. Sa lugar tadig di sa ringkunada, namayo man po kamo nagkakageneribo. Puro kamo angal, puro kamo reklamo. Dahil man nindun natataan aksyon. Tano na ipaabot lamang nindo sa Department of Energy ang sa indong mga angal. Ang sa indong mga reklamo. Kung puro sa naman kita ngaw-ngaw, puro sa naman kita pagpaparpapost kan mga agrangay ta, that is not, bako po yan ang tamang solusyon.
ang pinakatamang solusyon, mag-meeting ang gabos ng mga vice mayor or mga mayor, including the mayors, local chief executive, including the sanggunian members, na magpasar ka mo ng resolusyon na dainin doon na uyunan ining nangyayaring pagparataas na ni kan bayaran ta sa kuryente. As in, ipaabot nindo, ano nakakasakop kan mga kooperatiba pa di? Department of Energy ba? Ano pa? Oh, yan, Cooperative Development Authority, baka matabangan ka mo. Igwa kitang Congress. May upper and lower. Oh, kulkugana nindo. Agadi na nindong tabang si ining tulpong senador mo niya na anggot man sa araw kaning nangyayaring pabor brownout, saka pagtaas kan singil sa bayaran. Si ining senador tang ining tulpong ini pa di. O ining si Rapi tulpo, si senador, dulukan na nindo yan. Paimbestigarin na nindo ang mga kooperatiba ng kuryente sa Camarines Sur. O dulukan na nindo ang mga senador na chairman and member kan Committee on Energy. Maging sa Congress, sa mga congressman na chairman and member kan magagad po kamo ng aksyon and solusyon. Tamayo man pong mangyayari kan puro kamo query sa naman ang inaabot sa kapapel na garo grandstanding, pero mayo man po kamong naitatabang sa mga member consumers. Di ba? Lalo lang nagkaka-audit ang mga nakakahiling kan mga pigpo-post sa social media dahil iyo mananggad. Pero ano po ang magiginebo nindo as elected officials? Di ba kabali sa sinumpaan nindo na kamo matserbe sa publiko, matabang sa mga tao? O paano na nindo tatabangan? Puro na sana kamo query, mamang kamong na ipapaabot na komunikasyon or a formal complaint sa nakakasakop kan operasyon. Kaya ni pong mga electric cooperative sa enterong probinsya po ng Camarines Sur. Kung baga ang reklamo nindo, nagtataas ang singil sa kada bulan sa pagsingil kan power rate. Panduwa ang power brownout. May mga schedule of power interruption saka may mga unscheduled. Pantulo, pagkarayon ang serbisyo. Pang-apat, si gusto kan Bicolite o ano man ang sendo man maitatabang na makulkog na nindo iniman na mga senador na dahil pa nag-i-issue o nagre-release nin pangkisa para po sa formalmente as in opisyal na paglaog, pag-operate kan Bicolite in Power Corporation sa diring kunada. Kung baga dapat sa kupo na ang Camarines Sur, Bicol, di sarako po na. Kung ini ang magiging tunay na solusyon para maghuros ang bulanan na pigbabayaran ta ng kuryente sa mga kooperatiba. Di ba? Kita nga ni, ang mga electric cooperative na sinasabing na papayungan under the umbrella, supervision and control, siguro padagos kan Cooperative Development Authority na sinasabing ang mga member consumers kan mga arinman na kooperatiba, ang mga member consumers, mga stakeholder. Dinadangog ba kamo? Dinadangog ba ang sa endong reklamo kan mga nakaturukaw na opisyal? Saka nakatukaw na mga opisyal ligdiyo, isabay na nindo kung baga mga nakaturukaw na iba nagrepresentar sa naman, bako man tagadigdi, o di, pwede bang kayo din surata na ang National Electrification Administration na pabaliko na ng tignindo na yung nakatukaw na yung pinadara nindong representante na temporaryomente man sa nagayad ang posisyon ninda as General Manager, as OIC kan mga electric cooperative, tas hinda ang pinaka-mother unit ninda, ang pinakang opisina ninda siguro National Electrification Administration. O tada yung pabaralikon, baka nakadirigdi sa naman yung kampanaw na talagang sobrang bagsak, sobrang lakma kan financial na kamugtakan kan mga electric cooperative sa probinsya.
Dahil saro kita sa rinirimating intirong dinadanyosan man kung nagkakaigwanin mga kalamidad, lalo na kung makukusog na bagyo, na nagtuturumbahan ang mga poste ng kuryente, nagbabaragsakan ang mga kable, nauna mo mga octopus, kan panahon, dahil mo na magkairintindahan, napakapangit kan na pagkakonektar, dahil po kan octopus na, isabay na nindo dyan na iniman ng mga electric company or cooperative dahil naman magparatugot sa mga telephone company and other cable company na magparagamit kan sa indong mga kable kan linya kan sa indong poste na makabit, makikisabay pa sa mga kable kan kuryente. Ta nagiging octopus na, eyesore na po. Tinatatsara na kita kan ibang nasyon, kan mga dayong nagbibisita sa Pilipinas. Ano naman ngayong linya ni kang kuryente, man kan mga kasureko sa Camarines Sur. Garo na ngayong mga octopus, tapati man ining mga telephone company, mga mga cable, dapat magsadiri man nin poste asin man na linya. Kasi Judas na magkaparano na ning palibota, gilid kan tinamputa, kabilaan, nin mga poste, di magserbi ng kuda. Iyo man sana, dahil may pre-enterprises kita, na tinatalman kan na estado ta, na ang gabos makapag-negosyo asin mabuhay. Pero sabi ko na nga ni, an arinman na electric cooperative sa Camarines Sur, baka bako man sindang mga profit-oriented. Sinasabing bako. Pero pagdaiman po sinda maka-income, saan man sinda makuha ng pansweldo sa mga empleyado ninda, aber daw. Siyempre nag-iisip mang giraray na ang piso magdagdagan. Mga negosyante man po sinda. Ang negosyante nga niyang gusto maging 3. Pagbalik sa inda, nag-iisip man na. Sa operational expenses ninda, makabalik man. Nagsisweldo sa mga tao. Kamo man na mga empleyado, kan arin man na kooperatiba, ning kuryente sa probinsya. Dapat po, pirmi kamong updated. Lalo na ang mga meter readers, dapat may seminar, may training, na daim mauyam ang mga nabibigla, minsan bloated, minsan sala, minsan halangkaw ang pagka-reading, bakong tugma sa konsumong aktwal kan sarong member consumer sa pagbasa nindo kan sa indang mga metro. O nangyayari yan. Pandawa, ang mga linemen ta, dapat pirmi kamong updated sa mga report. Reklamo, complaint kan mga member consumer kung arin igwang may problemang dahil nag-iilaw, may posting na tumba dapat i-repair, may live wire na naputol, dapat aksyonan tulos po nindo yan. Dahil ka mo maanggot sa mga supervisor nindo kung tinatadtad ka mo. Nin mga job order. Dahil serbisyo sa publiko, serbisyong di kalidad ang kinakaipuan kan mga member consumers. Kaya baga, dahil girong, an iba pong mga member consumers, dawa sige pa ang langkaw kan sendong papapigsisingil na power rate. Dahil po, an iba dyan, kontento sa serbisyo nindo. Kontento. Ano ba? Ako sa totoo lang, masasabi ko ang ibang mga member consumers, satisfied. Kung mamarkan po nga ni ang management ko niyan, ni Engineer Wilfredo Boxit, baka kung sa college, platuan, dahil maurag na general manager, just imagine, kan maglaog si Boxit, Boxit, sa Kasureko 3. Sobrang lugi, sobrang utang, kan Kasureko sa mga supplier, sobrang bagsak kan ekonomiya, kan paninintabo. Luway-luway po ining napakarhay ang management, pati ang mga empleyado ni Engineer Wilfredo Boxit. Dahil ko po sinusurog si Wilfredo Boxit, si Engineer. Sinasabi ko lang ang katotohanan na namamasdan ko. Naging maray. Ang management, iling-ilingan na nindo, taga-rongo niya, nasa AAA na kita. Buot sabi naging maray na po ang financial status
kan Kasureko 3. Nagkakadiferensya lang po ngunyan, por medyo ta kita tinamaan kan COVID-19 pandemic, gulpi ang nagtios, gulpi ang nawara ng trabaho, gulping nagsara ng mga negosyante. Dahil sa pag-increase na ini kan bayaran sa kuryente, apektado na naman ang pangninegosyo kan mga negosyante, kan mga empleyado, lalo na po itong mga mayong hanap buhay. Problemado sa panahon na ini. So, very wrong timing po kaya, dahil lang po mayo man magiginibo, ang mga supplier ninda, arog kan ismek, dahil nagtaas po ang fuel cost kan sa indang operation, sa pag-transmit, pag-transport, sa pagbiyahe, kan kuryenteng sinusupply ninda, pasiring po sa probinsya po ng Camarines Sur. So, fuel cost, nagtaas. Siyempre, ipinapasa ninda yan sa mga electric cooperative. Ano ang gigibuhon kan mga electric cooperative management? Alangan man po sindang magbalik na naman sa pagkalugi, ipapasa na naman sa mga member consumers. Arog po kaya na nangyayari. But, to satisfy customers' wants, ang dapat ipagpamati na serbisyo kan arinman na kooperatiba sa enterong probinsya, ang makontento po kita kan sendo pong serbisyo. Dapat 24 hours nagtatao kamo nin supply ng kuryente. Kaya dapat, kung ma-announce ng schedule of power interruption and in PCC or in GCP or an management kang Kasureko 3, dapat gibuhon nindo sa na i-announce na schedule na power interruption. Never po kita dapat to avoid stress, high blood pressure kan mga member consumer. I-avoid ta po, iwasan ta ang mga unscheduled power interruption. Kaya lang po, sabi ko na nga ni, tao sa naman kita, na minsan dahil ta maiwasan, na igwa palang toko pa ng mga tugang, sa ni sa kausa ning power interruption. Aber daw, ako dahil ko man sinusurog ang Kasureko 3, bigbabara balansi ko lang po, may nag-text, garo nga Joey, surog ka sa Kasureko, ay di po. Ako po kaya niya ako, dahil man ko nagsusurog sa Kasureko 3. Tako nga ni po nga niya ako, ini-endorse ko na ang Bicolite na maglaog na sa toya, kulkugo na ng mga senador, kan chairman and mga members kan Committee on Energy, na matawanan na ng pangkisaan Bicolite. So magkaigwa na kitang pagpilian na digdi. Si gusto sa Bicolite, di sa Bicolite na. Okay mga tugang, mahanap buhay lang kami ni Paring Cha. Bida, bida kid! Best friend natin ang mas isuot para ligtas. Ingatan ang kamay maghugas bago pumasok sa class. Sa pila, wag dikit-dikit. Dumistansya para iwas sakit. Laging open ang window para maganda ang airflow. Ikaw at ako ang bida-kid. Sa COVID di pa dadaig. Sa ligtas na magbabalik. Sama-sama maging bida-kid. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Pakinggan po natin itong caller na may problema sa mata. Ako si Merlinda Uyan. Nagkaroon ako ng diabetes. Doon ko nakuha ang panlalabo sa aking mga mata dahil sa sobrang taas ng blood sugar ko. So, pag inom niyo po nitong iBerry, Hindi ako nagkaroon ng operation. Lahat-lahat yung paningin ko malinaw na malinaw. Subukan ang pinakabagong iBerry Gold na may 10 mg na lutein at mas mura sa ibang brand. Ang iBerry Gold ay mabibili sa mga suking butika. ahoy! Kidney Care time! May kwento niyo po ba kung paano kayo natulungan ng Kidney Care? Ako si Terry Robles, 59 years old. Okay. May problema ako sa kidney. Aha. Ang sabi niya, ay, ang taas ng creatinine, 237. Hindi normal to. So, nakainom na po pala kayo ng Kidney Care. Pag ubos ko ng bali isang buwan yun isang box. Pagkuha ko to result, ay, very good, bumaba. Oh, okay. Dahil doon sa ininom kong Kidney Care, ay, bumalik sa normal ang creatinine ko. Ayun na lang ang pinaka-maintenance ko ngayon.
Madya na, magpabakuna. Marahay na barata. Ang mga bakuna, pinarani na sa Indo. Pwede na ika magpabakuna asin booster sa saod, terminal ng sasakyan, daungan or pier, simbahan, eskwelahan, opisina, plaza, malls. Aramo na schedule sa indong lugar sa paagi kan sa indong lokal na gobyerno. Magpabakuna asin magpa-booster na para sa mas makusog na proteksyon kontra sa COVID-19. Pagbakunado, ang pag-iwas sa malalang helang ng COVID-19 garantisado. Sa booster, pinalakas, pinaslakas. Sarong pagiramdom, hale sa DOH Bicol CHD. Para sa bado na ka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, gamit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, gamit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Ang Pride Antibac, igwaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng antivirus, I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-smart dishwashing paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang smart dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 dishwashing paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang smart dishwashing. Smart dishwashing paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Igwaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya
Papaya puti, papaya fast. White rose papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Merong lugar na ubod ng hiwaga. Ang daming pangyayaring hindi mo akalaing pwede pala. Kotse, pwede dito maging kwarta. Yung kwarta, pwedeng mapadala saan man. At pwedeng abot kamay ang mga nagsisikinang na alahas. Wow! Saan yan? Lods, dyan lang sa kabilang kanto. Dahil ang M. Luwilier may 3,000 branches nationwide na pwedeng magbigay serbisyo sa'yo. Sa M. Luwilier, lahat pwede. Supervised by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Mga tugang, salamat sa paring Cha sa mga commercial ta. Sabi ni Hermanang Monica Perique na nag-watching. Please pabati man po sa mga nag-watching. Thanks po kila Milandro Oliva, Melanie Mendoza, ay sister, good morning. Edwin Eduardo, Emil Latumon, Socorro Rodriguez, Eulogio, George Rodriguez, Cesar Tejada, Hector Tan, Yuri, Mary Para, Susan Sarsoso Longaris, Teodosio Milandro, Orlando Medroso, kay hermanang Sister Angel Maureen Medroso, kay Bayaw Erning Medroso, at kay pamangkin James Medroso, at kay Sister Angel Marua Mendoza Yazero, at kay Mambina Binaobra and family, asawa ni Sir paring Charlie Binaobra, at si Mr. Nel Padi also watching. Thank you sa pagbati. Galing po kay Sister Angel Monica Perique ang pagbati. At pakibati si Manny Bermas and John Canaris and Mr. John Panti, Lucio Cervantes. Thanks po. And also watching si Ma'am Mary Paras. Hello po, good morning. At si Bicolana Mayora also watching. Thank you so much po. Inabot ako ng oras sa pamamaaram. Salamat po, salamat dahil ako makaistor pa rin.